Nabonchauvin Best Comedy Show CRT thilha thuphon a welcome kahin bol soh kei uvin. Leitol Gospel, Jou thil kidang bolpa Antichrist houkhom ho, Bhagavad Gita thuhil a kipui a, thilha thusei jong dihsa, Satan thusei jong dihsa ho. Pathen in Satan jong ahin sol ahi kitina mun a, thilha hou ho. Kaosi le thilha buh jouse khomkhom jing ji ho. Mi jummo ho, mi jontei hat ho. Tol jong that ngap chaliu khat a lunggel pu ho kikhop khomna mun. Hoithona dimset le sum a kichem a chang kivahchoina a dimset thilha hounu nungjui ho. Christa kipana thupha toh, thilha thupha chopol a, amaiya kaivat lha a, thilha khat dom lele a, amihina jouseu midang ngoh khum lele ji ho. Tunin na drama tho hi ve hitiuvin, dialogue ani jep hitiuve o. Nahon jong nabonchauva nani vet soh kei maithei uve tan, nani nui lah lah maithei u hin. Tunin kei toh khatvei revision ga bol hitiuvin na. Review bol khom hitiuvin. Itobanga Pathen douna thu aseidoh kit itam ga ve hitiuve. Ahin seidoh jouseu hi Pathen thu toh kiche de mong mong lou hidan kichen tah a namu diu. Satan in alujang uva pat a akeng toh chan gei uva asuh ngol deh hidan u kichen tah a namu diu hi. Inam pumpi uva hitobang tah Satan hi apai ngol thei mihem ijat um hinam sopi te uva kidang kasa a. Ipi ham, katimul kithou liu ahi. Hitobang lom lom a lhagao a lamvai hiu ham? Hitobang lom lom a hi Pakai, Kuki nam mite hi nathu a lamvai kahi nalai u ham, ti hi kichen tah a Pathen kadoh a, chule athahbeh a kahetdoh khat ahi. Hia chu muthim natohna mun dihtah kiti chu igamsung u hi hung nalai ding ahi. O. Tunin hoitah in ve hitiuvin sopite ho. Thilha houna a ngoldan ho umchan hi ve hitiuvin. Nui thei jongle nanui hitiuvin. Pho thei jongle napho kit hitiuvin. Susal thei na mun a susal hitiuvin. Pathen thu douna mun uva Pathen thu komu kit hitiuve o. Hitobang tah Pathen thu suse ding le Pathen thu tolto chotpha dinga Satan in mihem group khat hitobanga ahin manchah ahi na. Gelnep thei talou hi. Athuhlut dan, athuhlut dan hi ajeh um talou hi. Ajung a kho got u ta chu. Na, hichun hoitah kei chan tuhin athusei ni ve hitiuvin, itobanga direction ikomu thei uva, akidoi lou a jongle itobanga idalhah thei um ve hitiuvin na. Ole, thilha hounu hung kipat dan hi ngai pan hitiuvin na. Dialogue ahin jep ho ngai hitiuvin, ipi ipi seidoh am ani ve hitiuvin. Boncha vang ivet jou lou diu hi. Apoimo lai khat le ni kah ipi ipi ham aseidoh ho hi. Pathen thu douna chungnung pen ahi dan ho na. Iphondoh peh diu hi o. Satan in jou thu a til ngol le dan u hi imu diu hi. Hoitah in ngai hitiuve. Ipi ham, ahung kiseina dinga jong hi, hinge athu ni ngai phat hitiuve ipi hile o. Adamlou ana kiti hi, eihon isudam thei pouvin. Tuni chanin, evangelist pa le ken mihing khat jong kasudam kha naipoi. Nazareth Jesu. Asei dih chu, koimacha suhdam lou pi chu. Lhagao a jong koima suhdam lou, tahsa jong koima suhdam lou, thilha jong imacha nodoh lou, abol thei thilha bouseh koulut ahi o. Imacha bol kha pon, imacha sudam pon, abol thei imacha um poi o. Ajeh chu thilha ho ahi. Jesu mina thilha sanga ho kimana, Jesu mina dam ahi. Ana damlou ho jong Jesu na suhdam ahi, eihon akisudam thei pon. A Jesu chu ama tah hung lhai le la kei kei ti thei lou. Jesun amite. Jesu chu laiya hung nga kei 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 ta mi ahung suhdam thei poi ti. Hapta sia Jesu koulhah thu phonsah am kati le. Tua chu Jesu hung thei poi ti kei jong chu lungdon um tah ahi. Thangkip banga kalou khel le le i chu. Ita hi na. Consistent um lou chu. Athusei ho hi. Chin phatah kei cha bul le bal neilou hi dan a phot chin hi. O, ipi asei kit a bana ho ga ngai kit ta diu te. Thil khat aga sei gui. Ama lim le mel a sem achate chu, a kei kei ti thei lou. Jesun amite ama lim le mel a sem achate chu eija uva, ana to. Jesun ama lim le mel a achate eisem u. Leitol a ho bouseh seina ham ahilou le mi jouse seina ham. Comment a hon sei ta diu. Akichih lou khat um e. Ajeh chu ama hin, leitol a hung lou sese kaosi ahi, leitol a hung lou sese thilha ahi, leitol a hung lou sese sumgu, sumbu, na, branding ajat jat a bol chu. Hia chu leitol chate bou seina ham, ahilou le mi jouse hi Jesu chate, ama lim le mel a kisem ho ahi ti seina ham, hin sei chen diu ka he chen jou hi. Toh ji ahin. Hia chu Pathen lhacha hina, keini kam le khut le keng aja a Pathen alou. Pathen lhacha hina ham, leitol chate sopite ho. Siva le Koubru koulutna, doctrine ahung, thilha doctrine ahung phopi a, hiche thilha thuphonna ministry ahin patdoh a, thilha thusei jong adih e tia, Satan thusei jong adih e tia, na, aban tah le, Hindu Brah ho toh kikhut jop ma, thilha doctrine jouse akai chop ma, Bible thu toh kinat mong mong lou nu hin Pathen lhacha kahi ati hi dih mong mong hinam. Comment a hin sei kit vo. Pathen lhacha hi nai sai lou ding hi. Aumchan a, athutahsan le ahung kipat dan ho ivet na le na. Aman vang Pathen lhacha kahi atin. Koiya kona kilah am. Pathen lhacha hina title hi ajou teng le thilha pon ahin seipeh ding ho. Pathen in apeh ahipon. Thilha pon apeh joh hi nan mu diu hi. Ani ve. Loupina phona, adamlou ho suhdam ahin, keinin vang mi kadamsah thei pon, nangho jong nadamsah thei pouve. Kon khat in, keinin kadamsah dan dan in asei jiuvin hilou ahi. Tuni chan in kei jong kati kha naipoi, mi khat jong kadamsah naipoi. Jesu. Natahsan nau am tuni chan ati chu. Microphone achoi a, o bem bem a sap ma, thilha pu toh kithu a, houbung jouse chou a, pastor jouse chou a, nanghon mi nasuhdam thei u hinam, hiche lai mun a, kaotom, thilha tom, ana asa dammo, kibol dam a, kisudam jing a ti chu koi hite, aheimil dan hitam. Comment a hin sei vo, tua sei chu tahsan thei, tahsan thei lou ham. Ei ha. Mina kamat hon hin, Jesu mina kan dop dou tai, Jesu mina thu idoh diu ahi. Eiho thaneina khat cham poi. Jesu min, Jesu min. Vo nu Chingkhulam thilha hou nu. Jesu, Jesu kiti hi kisialna naman jing dan hitam. Nathuhil ho la, thilha thu ngan ahin, natahsan la thilha ngan ahin, na ministry kiphudoh dan jong thilha pon ahung phudoh ahin. Jesu natia chu chamkim jing dan hitam. O, Bible in Pakai, Pakai eiti chan vangam lut ding hipoi ti khu. Khatvei mong mong hi, nabil le nanatoh, nalungthim a hi najelut kha am chi thu khu. Pakai, Pakai eiti chan vangam lut ding hipoi, koi hile kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Pathen lunglam hinam natoh hi, Pathen lunglam hilou jong nahet chula, thilha toh kichem khom hi nahet chula. Ti chu iti Pakai, Pakai nati vanga chu iti hi jing ding ta. Na, nangho umchan a kona hi Pathen thudih kimu louvin. Satan joh hin Pathen min pana thil kidang abol thei dan, nangho umchan a pana hi kimu hi chu. Chule akidang jong umlou pi chu nangho lah a hi. Imacha kidang lou pi chu me, in mu diu chu me. Bible in asei, hiche nikho teng le chun mi tamtah in Pakai namin a thilha kano a, namin a mi kasuhdam a, namin a bolmo kidang kabol a, na. Ahivang Jesu in ipi asei em, vo chonset bolte kakoma kon pot un, keiman nangho kahe pouve, ati ding ho khu. Hiche thilha thuhil a Jesu min samsam GMFDI ho kiseina hi chu. Adang koima umlou ding chu me. Nangho tabang, Kuki sunga um, namdang hon anei ho, mun chom gam chom a um ho, hiche ho tabang, thilha thu a kichem a Jesu min pan ho loi, hiche ho tabang hi chu me Jesu in chulai a hou ho khu. Hia chu, Pakai, Pakai, tia Jesu in kahe phapoi ahin ti ding ho khu, hiche mun ho hi, hung kiseina dihchet chu nahung hi diu ahi o. Nazareth Jesu min. Hei, hei ha, ipi kibolna hitam mi oipoh kichom pohsat chu. Nang oipoh jong jing kichom le naheisam ni chu oi japi. Iti dan a chapang nge deh du khat oi che ta chu na chu ti chop jing ham. Lungdon sa. Mi min khui ting kichep non hi tong o. Psychological trauma nanei sa, psychological trick nabol a, abana, physically a abuse hita chu mi nabol kit. Na, crime case nanei thei chu, na mi bol dan hi. Ipi kahe nati? Kausi. Kausi. Thanglinsei ngol dan vang hi. Thanglinsei ata nang nahi ham kati chu. Pathen thu nalhuh boh mong mong am lou ham o. Hilai a kijam chapang nu nungah nu hi Pathen in ama lim le mel a asem. Chonsetna kona thisan thenga Calvary Cross a alhatdoh. Hinkho manlu tah chu nangin iti dan a kausia nakiphonsah ham Thanglinsei. Ata nang nahi ham. Angol lih di nei tai ho, nakisah dan hi. Nahuhboi Pathen thu momo umlou chu. Bible kiti hi nasim kha lou ham? Bible hi nangma lhagao hinna ding le natahsan kiventupna ding le Satan lhepna douna dinga hi Pathen thu hi nasim kha lou ham? Nahet kha lou ham? Najui kha lou ham? O. Comment a hin sei diu o, Thanglinsei hin Bible hi iti dan a, veijat asim kha ham, veijat asim ham, ahe hon hin sei diu o. Ipi, veijat asim a, ipi ti sim a, na. Thil ahetna meimei dinga sim ham, ahilou le Pathen muchetna dinga hin sim ham. Hin sei mong mong diu o comment a. Hiti pi a hi, mi khat thilha branding abol khum jing hi na. Mi khangtou lah, mi changkang lah um leu hen. Lawsuit bol thei hon hi chu, athil a, umchan ana toh hon hi. Ipi jeh a nabol ham? Ka ensia le. Mi chalpang kiveng kit jong chu lungdon sa. Si, ai pi neng si. Ale kha thi dan ho la na. Ama hing na bong bong a. Ale kha thip ho. Na he kha lou chu ai le, hoilai a ipi ti. Thilha hat jam hano. Ai a ko na nan mo na. Man thei lou chu sopi te ipi khu ngai de ham na. Hitaho thilha toh keu chu. Ve mong mong tong vo, umchan u hi. School a hung kikhen ba na. Keiho jong school. Na kai khom ham? Kei a chuma ka kai. Chom choma na kai u hi ki. Thilha toh tai. Communication anei va na. Ka den. Thilha he tiu chu akijam khu. Na, thilha he ti chu athusei hi. Chingkhulam a sei sei jing chu. Chi hung a mi kausi chu, thilha hi chu ti ti jing chu. Ahile kihoupi chu thilha hi ta chu. Thilha hi tai kihoupi dia Pathen in eiphal mong mong bom o. Lungdon um tah hi chu alhuh bou a Pathen thu cheng poi, Pathen thu a hin akigat mong mong poi ti kichen tah kimu hi chu. Nangho na kidoupiu chu muthim lhangkhal thunei, muthim lhangkhal a thunei vaihom ho, lhagao gilou, engse ho. Ahivin hiche chun amaho na dou jou uvin, lhagao gilou toh na kidou jou uvin, lhagao chemjam pan un lang Pathen thu galvon a, galvon chengse a kivon un ti chu. Tua hi, chule Bible asei chu, na kidoupiu Diabol chu keipi bahkai banga, koi kaval lhum dem tia hol le avah le ahi ti chu. Satan natohna gimnei dan chu na, mihemte het jou hilou ding dan chu hi chu. Ahile tua hi, Pathen thu a kivenna khatcha mong mong neilou a, thilha hi akihoupi jeh a. Hitia hi Pathen thu dan a angai uva. Ahin seidoh jouse u khu Pathen thu dihtah le, ipi ham, Bible thu dihtah beh dan a akisan uva. Amen, hallelujah ti uva. Hiche ho ngan a atahsan nau bulphu chu. Sopi teo. Ichan geiya thilha na manchah u hitam na. Akibulphu nau jong thilha hi, ahung kipuihui nau jong thilha thu hi, akicheina diu jong thilha thu hi chu. Hiti hi jing chu umchan u hi. Lai stage sunga tou ho jong khu hin ve tou. Thilha thu ngainom dan ho ngong sao liu mit dul liu a ngai jeng u hi o. Ai che he khalou che ipi neng si lo. Khalou lai a khu na. Wedding set a khu, atunga na khu na. Ka mu in chin che a chu. Na mu a chu ai ipi he ban he khalou ti neng si thei ong. Thilha kihoupi jeng chu. Kan de. Bible in. Thilha toh, mihemte hi akimat chi hilou dan. Na, adih dia Old Testament lekhabu kichen tah isim a hile, mitphel doi them ho, ailhim them ho, khutlam them ho, ipi ham tamtah um chu, maibi maiba, ipi ham them kai te tulai pao a hetlou jat jat, golui pao a pao tamtah um chu thilha toh kihou. Hiti ho jouse chu nalah uva mai le, songa naselih diu ahi tina lai chu. Na, nosop ni ahi tina lai chu. Thilha toh kihou kiti chu hi chu. Adang imacha hilou chu me. Lungdon um dan Thanglinsei toh Chingkhulam kichepna hi na. Nampi mitdohna ding hilou chu sopi teo. Ani ve tou. Alungthim lang u ka vet thei chu keiho la ka lou. Na, ahin dan mong mong a jong kei khat mong mong. Na deichat. Chia chu nabol. Am dan chu nahon mi nahet thei u ti ne. Abon a nahet soh kei ong. Mi ho hi. Asung lang nahet thei u. Asung lang kimu thei na. Ka pa thei ka het, ana lungthim u jong ka sim thei u. Gimnei ta chu. Ve tou. Thilha pon a lhep nau nasat dan chu, het jong kihetdoh hon lou chu. Namu uva. Pathen thu douna chungnunga hi tua hi ahin lhep hon, tu pet a chu, tu chat chat a chu lhep hon chu. Ahivang kihetdoh hon lou chu. Bible a, Bible thu, Pathen thu i tahsan nau kibulphuna ding hi i a sah hon lou dan chu. Tua chu best example hi chu. Namu uva. Adang imacha kisei hih ve ta, best example hi chu chu. Hiche Diabol thilhapu chun ipi asei a. Keihon mi lungsung jong kahe uvin, mi sunggil jong kahe uvin, atia. Ahilou akoma umlou ho, mi chom chom khat hong chu, abon cheh a abol atoh tham jouse jong kahe uvin, tia aphon a aseipeh ji hon chu. Hitia hi thilhapu in alhep hi chu. Ahile Thanglinsei le Chingkholam chu ve to. Hiche thilha thusei tahsan ding le, hiche le thusei kimatchah khe dinga chu ready sa um. Pathen thun itobanga thilha a kivendoh ding na asei ham ti alhuh bou a um mong mong lou chu. Lungdon um hon dan hi. Bible chun thilha in mi lungsung ahepoi. Pathen bouseh hi mi lungsung le sunggil hepa ahi ti Pathen thun kichen tah asei chu. Lengte khatna bung 8 chang 39 na. Aban tah le Sam 139 chang 4 ho isim a hile. Pathen bouseh hi mi lungthim le mi sunggil hepa ahi ti chu. Tua hi ve tang. Pathen thu kiti chu i a sah hon lou dan chu na. Thilha thu joh hi chungnung joh a gel hon na. Thilha thu joh hi pom le dinga ready sa kot hon jing hon chu. Alungthim hon a hi Pathen thu lutna ding mong mong kot hon hon lou chu sopite ho. Hitia hi thilha toh kichim khom jing hon chu. Anasat dan chu, hitia chu kichim jing hon ahi. Namu uva, hia chu tua chu thilhapu, thilhanu in, ahilou le thilhapu in athusei chu natahsan diu ham. Bible in Pathen bouseh ahi mi lungthim hepa chu natahsan diu ham. Comment a hon sei uvo. Koi decision nalah diu ham. Satan in mi kahesoh kei, mi lunggil kahesoh kei ti chu natahsan diu ham. Pathen thun la ahepoi atia. Ahivang Pathen in, Bible in, Pathen in bou mi lungsung ahe ati pa chu. Pathen thusei natahsan diu ham, Satan thusei chu natahsan diu ham. Hin kilhen uvo, comment a hin sei uvo. Pathen thusei katahsan ne ti sisin hin sei uvin lang, Satan thusei katahsan ne ti jong hin sei uvo. Oh, akikah lai a um thei koima umlou di. Khat penpen natahsan u hin sei uvo. Ipi sei kit u ngai hite ve. Chulai keiho hi la het thiam. Ka het. Keiho hi te het thiam ta di lou, kibeng ji. O, thilha pa. Thilha ho ding na kilom e. Hitai, hitai. Thilha suhngol thei ba hin khu na man. Na hiti peh le vang chu chang khat pui hin khu na hiti man peh de ta chu. Thilha na suhngol de ni chu. Nom am lai na hong chu. Kan te, kan te. Ha, eh. Chulai ka ngai ta di, tia chulai ka e. Iti am. Chulai pa ga ngai ta di te. Lai mun na dam, na dam jiu ko ji. Nan dam jiu mo. Nan dam jiu. Nan dam jiu mo. Chulai mun a hi, keiho nei he vo mo, ipi ti nei mu mo. Nan dam jiu mo, koi na mancha, athudoh dan hi ve tau. It is a stage program hi bou chu sopite ho. Stage kibol hi bou chu, scripted hi bou chu. Hoi tam ve tau. Chi ve to, a scripted ahi dan kichen tah nan mu di chu, abana an sei ho ngai to. Hita ni kiman ho hi na. Abo thu sa ta panga ho jo, ta panga ho ka sei jo na, ba le, ta panga ni video si phan chu la na. Hichu ho jong chu keiho lam ka hi chu. Na mu uva. Video a circulate hung chi, viral hung chi, chapang khat in. Thilhapu, Chingkhulam in thilha jona, ajon le le a, thilhapu thu phonsah banga chapang hon drama an tho le le ho chu. Chi lai a khu, kin kahin thosah hi, kin kahin bolsah hi tia. Thilhapu kha seisah kit ta chu. Everything is scripted. Hichu o sopite ho. Ahi chu Chingkhulam in thilha aho kihet. Atahsan jong thilha hi ahet. Mipi ho hi nangol u. Thilha ho nahi lam na kihet lou. Chingkhulam thilha ho nu hin thilha ho hi kihet. Thilha joh hi akivoppi a. Thilha joh hi na atoh khompi. Atahsan lou pa chu kingam talou ma hin. Thilha toh natong khom hi chu ma hi. Oh. Nangho leitol a gatou ho hi thilha tahsan nahiu chu. Hia chu Chingkhulam in lhepna naman uva. Social media lah dunga ama suminse thei, thilha natoh hin suminse thei ho chu. Hiche thilha pu nangho tahsan, nangho tahsan le vetnom pen thilha pu chu thu hin seisah jia. Keihon kabol thusah u hi, keihon katho thusah u hin tile. O, hiti joh chu hi dan chu nati uva, nanghon amen, amen natiu. Vo mingol ho, leitol a tou ho. Hibang lom lom ahi, nampi in nangho tobang mingol kanei khah u hi, vangset umtah ahi. Ipi jeh a hitobang lom lom ahi, tahsa le lhagao le Pathen mitmu changtah dinga mingol lom lom ahi tobang hinkho naman uva. Thilha hounu in kichepna changa nanei u ham hitia hi. Dan aum behseh uve kasopite ho. Pathen thu hi heleu chun nachih dom diu chu. Nalhuh bou a Pathen umtalou, athu jong umtalou. Tua Chingkholen u Thanglinsei banga chu. Thilha pu in mi lungthim kahe tile. Na, atahsan jing u. Nangho jong natahsan jing u. Bible in ipi asei a, ikingaina diu Pathen thun ipi asei em ti don talou. Nakhut uva Bible jong nachoi thou uva, Bible katahsan uve nati thou u hilou. Iti tah na Bible te sei chu natahsan theilou. Vo thilha ngol ho ho. Thilha namse ho ho. Hibang lom lom ahi nangol u hi. Hoilang nalhun diu. Leitol nakhel lou hel diu chu. Ngol nom bou nahilou. Pathen in nangho lah a ngolna lhagao ahin lhalut be, ahin lhalut be di. Nebuchadnezzar kum 7 sung ngolsah a hampa nehsah sanga ganhing banga umsah banga chu. Ngol cheh a nahin su diu. Ngol nom be nahilou. Ani ngah uvin o. Pathen in nanikho sim ahi. Ipi sem ngai kit hiti ve. Nan dem ji am nang jong? Thu kisei, thu kisei. Nan dem ji am o. Stage hi chu. Bona scripted hi chu. Thilha chu dohdoh ngai lou pia. Ahet ahi a amu cheh le asei diu sin kisei tata. Dohdoh ngai ham Thanglinsei? Thanglinsei dohdoh ngai ham thilha chu? Thil jouse he, mi lungsung he pa he ti chu. Iti dan a nangin nadoh ding pen kisei jong chun lungthim ahet jou lou ham chilai 1 meter, 1 centimeter kikah meimei a tou hon a. Na thilha pu jong nalungthim ahet jou lou pi chula. Nangin nakidohdoh thuthu. Thanglinsei ngol dan vang hi kidang hita chu. Keiho na, pastor ho na, bale, pastor so la ho jong kaman jiu. Adang dang dang tah tah jong kaman jiu chu. Beta, pastor ho bian pha u chu, revival chang jing u chu. Hichun ipi vetsah ham. A ministry ana tohna hi, houbung deh ding, houlhacha ho deh ding, tina hi chu. Namu thei ma, a ministry in atup a purpose chu. Lhagao huhdoh ding hilou, thilha nodoh ding hilou, mi sudam ding hilou. Pakai lenggam natohna mun, lengpi lei dihtah hi, deh dinga hung kisepdoh hi chu nu hi o. Satan in amanchah hi chu. Veto revival achan dan khu, stage a tou veto, hali pah se su jing u chu. Achunga tou lai, kanu ajah thei dan khu, thilha thu ajah le, revival chang hut hut jing u. Pentecost a, seijui te la, lhagao theng hut khat a hung changa, nasatah tah tah bang jing u chu, pastor ho min an phah u chu. Namu uva. GMFDI purpose hi, Pakai lengpi lei natohna dihtah suhchimitna ding, douna dinga hung ahi bou e. Pathen natong ho suhlhahsam ding, deh ding, suhmolphouna dinga hung kisepdoh ahi bou e. Atup hi Pathen natohna hilou e. O, kichen tah namu chu na, anui, ame dan u, thilha toh kihou dan u, alungtup chu veto. Kichen tah kilang jeng chu sopite ho. Seitam ding umlou a kilang jeng ahi. Pastor ho amin phah chu na, nom asah ji dan u. Ipi asei ding vang ga ngai kit iti ve. Insung neo chu lamkai hi. Namu uva. Thilha pun mi lungthim ahe e, mi hinkho ahe e, mi sunggil jouse ahe ti chu. Sula, koi koi namanchah uvam. Mi nadem uvem tia Thanglinsei in adoh doh doh a. Ami dem dan u ahin seidoh thusah. Chubana, Solal ahin min phah na na ahet pen pen. Chujou a, kei min jong apum het lou. Scripted ahi kha jongle, a scripted na pau chu ahi mil hiding. Chingkhulam in, sun neo la, sun neo la, aga ati kit. Namu uva. 1 centimeter, ahilou le 1 inch kikah meimei a tou kara uva, athilha pu chun akoma Chingkhulam lungthim jong het jou lou, Thanglinsei lungthim jong het jou lou. Chingkhulam jong adoh doh thu thu, Thanglinsei jong akidoh doh thu thu, chu asei nom ho. Namu uva. Bana, sun neo jong, kamanchah uva, atia bana ipi sei a. Ngai to, ngai to. Ipi jeh a na chuti dem o he? Ka en siu to. Veta, ahet lou dan chu, alungthim ahet jou lou dan chu. Mi lungthim kahe ati, thilha pun ajou sei dan chu na. Thilha hin ajou jou a lhep uva mi lungthim kahe ti. Eva, ahin doh ding ho, ahin sei ding jouse khu Thanglinsei khu lam adoh doh. Scripted hi chu. Aboncha scripted, alumnu, thilha nu hin imacha hetlou. Thanglinsei le Chingkhulam khun, ipi ham, momentum apeh ji chu. Ahin thusei ding khun a, push abol ji chu. A memory a, ipi ham, fluctuate na mo khu, atoltoh peh ji thu hi chu. Ahia chu masa kasei banga chu, Pathen ven ven ngai khat ho ho, amaho sanga ngol jo Pathen khat ho ho kati chu. Na, hia chu, Solal ahin min phah jong khohsah be lou, kei mi ahin phah chu nom asah dan chu, hal hi mu chu ngai to. Pengthah hem na mau chu. Mi pengthah ding na. Hallelujah, mi hui pengthah chu e. Hilai muna counseling damlou dam, counseling a mi pengthah chu kama uva, ka eng u sia le, hijeh a chu, hiche lai mun hi kadou u ahin. Tutua dinga kalamkai u chu Sun Neo ahi ti. Kalamkai chu Sun Neo ti. Ngai tu ti ta. Thilha pu in, hitia chu asei hoi jou lou chu. Thilha pu sei pen chu Chingkhulam a kisei hoi hi chu. Namu uva. A Pathen pao hi amaho sanga ngol jo, amaho sanga hemo jo, amaho jon thu amop ji ji uva, akiseidoh sah ji uva. Chuchu Bible in ipi sem ti don talou u, thilha pu thusei chu Pathen thu dan a aman kit u. Ahivanga thilha pu in sei diu hi chu amahon athumop kit u. Namu uva. Amaho le amahon doctrine kiphu thu uva, a doctrine uva chu ahin seidoh dinga thilha pu amanchah kit jiu. Doctrine hiche khat adei uva le thilha pu aseidoh sah kit jiu. Hitia chu abol u chu sopi teho. Tunia chu kei thilha pu ahi, Kausi hi ihin so kit u chu. Akipah dan chu. Kaban kasei masang ipi sei be nalai ga ngai kit ding ti ve. Ama hon na. Ipi jeh a hon te pan ha. Ama jong na, Kausi hin tin ti ja khu, naho pengthah ding le, khat ding ta jeh a chu, dem dem jing chu. Hallelujah. Pengthah dem jeh u hi. Pengthah ding nom lou jeh a ga tia. Abana kei Kausi in ti kit. Koi hi alhep got uva, koi hi ngol bol be got uva. Amaho le amaho kah kingol bol jou talou chu sopi teho. Amaho le amaho kah na kingol bol khop lal lou chu. Lungdon um dan u hi. Ngaito to. Hoitan ve to um chan u chu. Kei Kausi a in ngoh chu. Na. Ahile, Kausi kei tai. Chule alamkai pen hi eitiu chu. Hinge, alamkai pen kei tai. Kausi lamkai pen kahi a, kei Kausi kei ahile. Kausi chun nangho lungthim jouse kahet tina ahi. Na, nabol natoh natham jouse, ajo a kei eisei bang uva, midang asei uva, mi sunggil kahet ti bang uva chu kahet soh kei diu tina ahi. Chingkhulam le Thanglinsei jong kahet tina ahi ta chu ta chu. Ahile chulai a Kausi kahet ti nu jong hi kahet ding tina ahi chu. Ahivang kin kahet talou chu. Na. Na Kausi pu in thusei hoitah ngai vo, Kausi thusei ngai nom ho, ngai vo hoitah in. Tua hi Kausi pu in thusei chu ngai tau. Kausi in mi jouse ahe e, mi lungthim ahe nati uva, kin la ama hung lam la kihe lou a, ama kahin sol lam la kihe lou a, Chingkhulam le Thanglinsei la, itobanga tua ipi bol a ipi lunggel a put ham la kihe lou a. Ahile tua chu vetang vo scripted ahi dan chu kilang ta. Kausi in imacha het lou, kei a kona chu namu chen tau chu la. Na. Achuti le hiche nun mi jouse kahe ta, adei dei sei ho chu, hoiya kona kilah ahi ta. Thanglinsei le Chingkhulam in aboncha scripted na pi tina ahi chu. Namu tauva. Nangho Pathen thu tahsan lou a, thilha bouseh ga tahsan ding ga hol le le a, leitol a ga kikhel pha ho het jou chi talou chu. Hiche thilha honu kichepna hi. Mela a magician ho kichep mei mei jong nahet jou lou piu a. Khuti le hiche lai a lhagao thu Jesu min pana thilha thu doi kumpi kichepna nu chu nangho ipi ti nahet ta diu. Tuna Pathen thu kapat jeh a chunu jouse kamat doh chu la. Kei Kausi a eingoh u. Ahivang Kausi in lungthim jouse ahe tiu. Mi sunggil jouse ahe tiu. Ahivang kin koimacha kihet lou. Hilai a kahin sol nu, kei nuia hiding tina ahi chu, chea Kausi nu jong chu. Ahivang kin kahet phah lou. Achuti le chunu chu koi Kausi a ipi hetna. Kei sanga thu het jo hi ahile ama chu alamkai tina ahi kit ta chu la. Kei alamkai hi eiti kit ngal a, kin koimacha kahet lou. Namu tauva, Chingkhulam le Thanglinsei hi, abon chu kei a, hitobang na atoh hon hi, scripted ahi hon e. Ajih thu hon, mi abaihat sah thu hon, angol sah thu hon, Achaina langa ahung dindoh dan jong khu vetao. Kichen thetna dammona imacha nei hilou dan. Kichen thetna kilang hi chu. Abol thu hon, mi hi abol ngol thu hon, psychological trick abol hon, psychological traumatic a mi lha hon a, hita hi mi kichepna man hon a, mi na ngol bol u chu. Kei Kaosi pan ma kahet lou pi a, hilai a Kaosi nun mi lunggel se kahet tiu chu. Akhuta hile, ajou jou sei tina hi a, na, ajou jou sei tina ta chu, ati ta, ajou jou sei nu, mi lungthim helou nu chun, adei dei hin sei ho chu, ajou jou ngen tina ahitan. Thanglinsei le Chingkhulam aboncha kia stage program abol hon ahi ti kichen ta chu. Na jou jou a na lhap uva, na soma khat ho duchatna, na maicham ho duchatna, cheng a mana taopi, cheng ni mana ka taopi tia, pastor ho jouse na vah uva, hilai muna nampi taokhomna na kikou le, na sum cheng khat kisan nei uva tia, pastor jouse suhminsetna ding, houna cha jouse suhminsetna dinga, Satan in adeh value a manchah ahi chu chinu hi. Tunia hi chinu hi, thilha manchah dih tah ahin, ama hi thilha kiti chu. Na mu uva, nodoh dinga lom, Kaosi jouse, Kaosi lengnu, thilha jouse, thilha lengnu, Green Hill a alu sagi, aki sagi atinu, chunga vaihomnu, Teising lhangpunu atinu, achunga vaihomnu, Moirang lhangpupa atipa chunga vaihomnu, thilha jouse lah thilha lengnu hi ama hi. Nodoh dinga lom, Jesu Christa minin pot tan, Pathen chate sugenthei tahih in, nangin Pathen chate sungol tahih in tia nodoh ding chu hiche nu hi ahi. Ahinla ama hi mihem melpua tahsa hung kichem ahin, mingol tamtah ho jeh ahi, koima chan imacha lo thei lou. A backup ding. Society a mi bolthei tamtah tah akimvel a kitousah. Civil body tamtah kitousah. Organization leader tamtah kikailut. Hiche jouse hi ama safety na dinga kiven. Akiven na dinga akoi. Chea chu natoh a, Pakai lenggam natong dan a Jesu min pan dan a natong a, kum 2 kum 3 kah a, ni 300 kah a, crore 3 crore 4 val a khet chai. Namu uva chi. Satan hi, Satan houna hi u hi, leitol a tou ho. Ama chu akichem noi tan. Nangho mingol sisi leitol a tou ho hi nahi u hi. Hiche nu pou hi natahsan uva, hiche kichepna pou hi natahsan uva, hepa, hepa nati uva. Comment lah dunga nahung uva, Kaosi mi lungthim hethei lou. Satan mi lungthim helou pa thusei pou chu atahtah dan a nalah uva, vo Kaosi pu, vo thilha pu ti pou a. Hamhoi thona ngan a, Satan in nalungthim jouse u aneh chai dinga nakimanchah uva. Hitia hi chonse tah le musit um tah hinkho naman u hi. Tunin kikhol uvin. Oh, a video hi man thei um talou chu adang ho hi. Aban pa an seina khu ve leu chun. Ipi pi. Lei lai tam khat a chu ipi ta. Lungna kana lou chu sopi to kida ma mo chu ning kital ma vet ding um lou he. Oh, ichan chu hi jing hen lang. Ai, man thei um lou he kida ma me. Chi ve lou chun na. Abon cha kia um chan ho hi na. Kida ma ngan he. Tia chu lu som tai bo sopi te ho. I vet jongle ning ki um na. Comedy la comedy na sapen. Stage program la stage program. Ipi ha, stage program i nalmo pen, ahivanga chu koima cha in i hedoh jou lou na. Hitabang a chu kichem bou chu. Na mi tahsan nu hi thilha nu ahi bou e. Nangho la ahi dan dan a thilha imacha helou nu, imacha helou ho, he da dan a thu in seo pou. Na tahsan uva, kihambol tenga mi, nangho le nangho, na dignity jouseu na kijuh mang kei uva, nangho le nangho, na hina jouseu na kijuh mang kei uva, Pathen cha deium lai lai, mi pha lai lai, mi hoi lai lai jouse, hiche jou thu a na kibulphu uva, na hina jouseu na kipho kara u hi na. Tuni hin hung kile uvin lang, Pathen thu a hung kile leu chun, Pathen thu hin ngaisang dom leu chun, hiche ho hin na bol ngol jou ta hih ve to. GMFDI hiche thilha thuphon na hi. Tunia ka thusei na het uva, na tahsan uva, o, Pathen thu tahsan dang na tiu le, mit phat kah lou a hiche nu thilha natohna hi mang jing le chu. Hichu he sopi teo. Vet jong vet chai nga um pon na. Kida ma me bou e. Adammo jong ahi pon, psychological trick abol a, psychological traumatic a mi alha hon a, kichem hon a, abana scripted abol hon a, a scripted bol hon chu khat nun het lou teng le ama teni adoh doh thu thu aseisah thu. Mi lungthim kahe ti nu chun, Hitia chu doh doh thu thu ngai a. 1 centimeter kikah a tou teni lungthim jong het jou lou. Na. Ahile Kaosi lengpa ngoh u keima in jong imacha kahet lou. Chuchun ipi vetsah a, Kaosi hon imacha hepoi ti photchetna ahi. O. Hia chu Kaosi nangoh pau in, tunia hi Kaosi hou hih uvin. Kaosi toh kichem nom hin dalha uvin kati. Kaosi thusei ngai nom hon ngai uvin lang. Kaosi koma natou nau chu hin dalha uvin kati. O. Pathen in tunia, hiche lai muna Chinkholam le Thanglinsei hi mi chonse chungnung pen, Pathen dou chungnung pen ahi ti kichen tah a namusah u ahin. Hiche najot tei, najot tei, najot tei uva le veuvin. Pathen in vang ngolna lhagao ahin lhalut be, lhalut be ding. Nangho jeh a hi inam pumpi u, i future u hi tua igenthei nau sanga gimnei jo hung lhung ding ahi ve. Hiche ho loi ngolna jeh ahi. O. Pathen kichepna naman u. Veuvin thilpha hung lou nasasa in Pathen eiumpi uve ti ho. Na. Pakai lhacha hilou nasasa, Pakai lhacha kisah ho. Pengthah lou nasasa, pengthah tia thilha kiseisah ho. Na. Vangam kai lou ding nasasa, vangam kai dinga thilha pu, ordain kibolsah ho. Tunia hi, hitobanga jou a kipui nam mite chu, Pathen in vangphatna lhunsah lou hel ding. Hiche hi warning lah warning khopen ahi. Tunia Pathen aw najah le, tuni in, natouna muna kon dingdoh in lang, Pakai lam bel in hung in. Kouna aw ja jousen, tunin hung dingdoh uvin. Na, Sinai lhanga Mosi hung kumlhah pen in, bongnou hong ho le, milim hong ho le, Pathen lama ding ho, khanna akouvin, chouna abolin. Koi jong hingjing Pathen hou sese, kei langa hung doh uvin ati ahi. Tunin milim ho sese noiya umden hen ti. Hia chu tunia jong Pathen hou sese nom uva le hiche thilha houna hin dalha uvin lang. Pathen in hiche milim houna, thilha buh houna, mi jontei hat, jummo, jamo, tolthat hat ho. Chuteng tale, sum a kichem a, thilha thu a kichem ho hi Pathen in ahin suhmang ding. Hiche toh suhmang tha um nom lou sese, hingjing Pathen kahou e ti sesen, tunin hung doh uvin. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen.